Saudara, sebanyak 20 rumah warga Dusun Durenan, Desa Wonorejo, Kabupaten Semarang rusak akibat diterjang angin kencang disertai hujan. Peristiwa angin kencang disertai hujan ini terjadi pada Sabtu malam. Angin yang berputar di sekitar perkampungan warga mengakibatkan atap rumah berterbangan dan menumbangkan sejumlah pohon. Saat ini warga secara gotong royong melakukan kerja bakti dan memperbaiki atap rumah untuk mengantisipasi jika hujan kembali turun.